Bonjour les élèves. Aujourd'hui, on va voir un modèle de contrôle numéro 1 semestre 2. سنرى يا أصدقائي في إطار استعدادات لامتحانات الدورة الثانية الامتحان الأول في الدورة الثانية للمستوى الرابع ابتدائي لمادة الفرنسية Grammaire Conjugaison. فروض المرحلة الثالثة لمادة الفرنسية المستوى الرابع ابتدائي. On va commencer partie grammaire. Je transforme les phrases suivantes en phrases exclamatives. La fleur est jolie, le paysage est beau, cette tarte est sucrée. اوكي alors بعد شنو هي phrase exclamative؟ هي phrase اللي كيكون فيها التعجب، يعني كتسالي بعلامه تعجب اللي هي كتسمى point d'exclamation. باش كنعرفوا phrase exclamative كتبدا بعبارات كتدل على تعجب بحال كال وكتسالي point d'exclamation اللي هي تعجب. يعني هنايا طالبين منا نحولوا كل جمله ديكلاراتيف يعني جمله عاديه نحولوها phrase exclamative. نبداو La fleur est jolie. Alors سني نبدا بشي اكسبرسيون عباره اللي كتدل على الاكسكلاماسيون تعجب. عندنا هنا عندنا la fleur féminin singulier يعني مؤنث مفرد، يعني عندنا بكال مؤنث مفرد، انا من كال اوكي. والصفه ديال fleur هي جولي، عندنا بها كال جولي fleur، ما اجمل هذه الورده، وما ننساش علامه التعجب في الاخر. Très bien. Le paysage est beau. Alors, le sujet, on a l'ism, le nom. L'ism هو paysage هو masculin singulier مفرد مذكر، يعني عندنا بكال مفرد مذكر، وهنايا الصفة كيل بو كوا paysage، وما نساوش علامة تعجب في الاخر. Très bien. Que cette tarte est sucrée. tarte féminin singulier مؤنث مفرد، غنبداو بكال دو زيل او، حيت هاد كال كتاخد على حسب، يعني كان مذكر كتكون كال مذكر، كان مؤنث كتكون كال مؤنث. يعني كال سكري تارت، كال سكري تارت، منساوش علامة تعجب. très bien. نمشيو السؤال الثاني. J'entoure l'adjectif écrit correctement. بالنسبة شنو هو l'adjectif؟ هو الصفة ديال الاسم، وهذا l'adjectif كيتبع الاسم في جميع يعني الصفة ديالو، يعني التأنيث والتذكير والجمع، يعني féminin singulier pluriel masculin. يعني كان عندي الاسم، هذاك الاسم يعني مؤنث، يعني l'adjectif يعني الصفة ديالو غتكون مؤنثة. كان عندي مذكر الصفة غتكون مذكرة، كان عندي جمع غتكون الصفة جمع. Très bien. J'achète des citrons. واش غنختار jaune ou la jaune? La classe est beau ou la belle? Le melon est délicieux ou la délicieuse? Alors غنختار l'adjectif يعني كيفاش كيتكتب بطريقه صحيحه. نبدا j'achète des citrons. des citrons كما كتشوفوا اس في الاخر pluriel جمع. alors l'adjectif ديالو تا هو غيكون جمع، يعني غيكون jaune. Très bien. غندور على الكلمه يعني l'adjectif صحيح. La classe est beau ou est belle? La classe féminin singulier يعني مؤنث مفرد، يعني غناخد l'adjectif كذلك مؤنث مفرد، اذا ما غناخدش beau غناخد belle. Très bien. Le melon est délicieux ou délicieuse؟ نشوفوا le melon singulier masculin يعني مفرد مذكر، ما غناخدش délicieuse مؤنث، غناخد délicieux. Très bien. نمشيو السؤال 3. Je complète par des adjectifs qualificatif suivante. qualificatif يعني كيعطيونا الكميه لا كونتيتي، يعني مثلا grand qualifié يعني كتعطي يعني واش grand ولا petit ولا عمار، كيعطينا واحد لا كونتيتي ولا كاليفي كتميز. وي l'adjectif qualificatif كيعطينا يعني صفه ديال لا كاليتي او لا كونتيتي. مامون لاف عندنا بلان غون بوتي فيرت، يعني كتعطينا يعني اما الحجم ديالها، يعني اش كنعني بلادجيكتيف كاليفيكاتيف كيعطينا يعني اما الشكل ديالها ولا اللون ديالها
ولا الحجم ديالها ولا لا تاي ديالها. هذه لادجيكتيف كاليفيكاتيف، يعني هي ادجيكتيف صفه كتعطينا واحد الميزه، يعني كتعطينا يعني هذاك الاسم كتعطينا اما اللون ديالو او الكميه ديالو او الحجم ديالو او لا تاي ديالو. هذا هو لادجيكتيف كاليفيكاتيف. عندنا بلان غران بوتي فيرت، بلان يعني عامر، غران كبير، بوتي صغير، فيرت اخضر لون اخضر. عندنا مامون لاف بيان. نحاول نكملوا بهاد لي زادجيكتيف كاليفيكاتيف، نكملوا هاد الفراغات. مامون لاف بيان لي زوليف، elle les met dans un bocal d'eau, elle rajoute le sel et des اوكي نبداو. مامون لاف بيان لي زوليف. اوكي لي زوليف كيفاش عاملين هاد لي زوليف اللون ديالهم؟ واش بوتي ولا فيرت ولا غران ولا بلان؟ elle les met dans un elle les met dans un bocal يعني plein d'eau. اوكي alors نكتبوا maman lave bien les olives. alors هاد les olives اللون ديالهم verte، يعني هنا نكتبوا verte. très bien. elle les met dans un grand bocal يعني كبير، يعني plein de quoi؟ plein d'eau يعني عامر بالماء، يعني plein يعني عامر. il rajoute le sel et des quoi؟ et des petits morceaux de citron. ok نكتبوا هنا dans un quoi؟ dans un grand bocal grand كبير plein عامر بالماء et il rajoute شنو كتزيد le sel ملحة et des quoi؟ des petits morceaux يعني طريفات صغارين ديال الحامض citron. ok alors maman lave bien les olives vertes et les met dans un grand bocal plein d'eau. elle rajoute le sel et des petits morceaux de citron. سالينا la partie grammaire، نمشيو la partie اللي كتعلق بالconjugaison. ok alors j'écris les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. ok غنكتبوا les verbes اللي عندنا يعني au présent de l'indicatif. عندنا le verbe choisir, acheter l'huile d'argan, elle réussir à planter des pommiers, les poussins grandir jour après jour. نبداو choisir. هنا nous. ok هنا le verbe choisir deuxième groupe. alors غنكتبوا ne choisissons. alors ne choisissons 2 s o n s. très bien. alors نمشيو elle réussir le verbe réussir. ok غنكتبوا il troisième personne singulier elle réussit ou à la fin غنكتبوا it. très bien. les poussins grands يعني il troisième personne pluriel grandissent غنكتبوا grandissent i 2 s e n t à la fin jour après jour. très bien. نمشيو السؤال الثاني. j'écris les verbes entre parenthèses au présent de l'indicatif. ok هنايا le verbe vendre هذا troisième groupe. ok vouloir كذلك troisième groupe et aller troisième groupe. ok بالنسبه للترويزيام جروب ما عندوش قاعده، لان يعني لي تيرمينيزون ديالو ما كاينش عنده قاعده خاصه، ماشي بحال premier groupe et deuxième groupe. هنا le verbe vendre sont liés à la coopérative، عتبيع الحليب التعاونيه. هنا vend كتكتب comme ça v o ou d à la fin. très bien. ok les fermières quoi le verbe vouloir veulent ent à la fin veulent ent à la fin veulent traire les vaches. le verbe aller tu vas au marché vas tu vas au marché. très bien. نمشيو السؤال 3. j'écris les terminaisons de verbe. هنا نكتبوا غير terminaison يعني اخر، يعني les terminaisons. alors كيفاش كتصرف les terminaisons ديالو الاخرين، يعني les terminaisons ديال الفيرب في الاخر كيفاش. ok nous nous réunissons le verbe réunir. alors هنايا عندنا nous le terminaison c'est ons. nous nous réunissons chez nous ce soir. très bien. ok alors نمشيو les enfants. les enfants se permettent يعني il troisième personne pluriel. alors في الاخر كيكون عندنا ent. alors les enfants se permettent de dire la vérité. très bien. Zineb il troisième personne ok de singulier. alors elle se rend هنا d à la fin se rend d à la fin avec sa maman au supermarché. le verbe tu vas le verbe aller au souk. alors tu vas s à la fin tu vas au souk. ok très bien. خاصكم conjugaison تعرفوا les terminaisons وتحفظوه. premier groupe و deuxième groupe عندهم قاعده، troisième groupe ما عندوش قاعده. alors les terminaisons نعرفوهم ومام كاين شي وحدين مشابهين واخا troisième groupe les terminaisons ديالهم. alors بالنسبه لا بارتي الاخرى
هذه اكريتور الكتابه، يعني خاصكم تدربوا على الكتابه. نتمنى نكون فتكم بهذا التصحيح، وشكرا والى اللقاء.